Hola amigos, ¿qué tal? Soy el doctor Giancarlo Valdés, encargado del área de rehabilitación oral y estética dental. En esta oportunidad les voy a hablar acerca del bruxismo, que es una patología que afecta a gran mayoría de las personas. En sí, el bruxismo es una alteración multifactorial que básicamente se centra en el estrés y la ansiedad que tienen los pacientes, por los cuales se ve afectado las piezas dentarias y todo el aparato masticatorio. En las piezas dentarias se puede observar que existen desgastes dentarios, hay retracciones de las encías y afracciones dentarias, que es el desgaste de los cuellos de los dientes, produciendo sensibilidad y dolores musculares y de la articulación de la masticación. El tratamiento a esos pacientes consiste en rehabilitarles los dientes, devolviéndoles la anatomía y luego, posterior a eso, colocarles unas guardas oclusales o unas férulas oclusales con las cuales ellos van a mantener y desprogramar su articulación para que no sigan apretando los dientes. Este trastorno odontológico lo podemos diagnosticar acá en la clínica y podemos comenzar el tratamiento odontológico adecuado para cada uno de las personas que vengan padeciendo este trastorno, ¿no? Los esperamos acá en la clínica, búsquenme y podríamos atenderlos gustosamente.